این تلفن است که به نرخ خودش توپ ارزنده. تلفن پوکو X6 Pro پروسسورش باشد مدیاتک دیمنسیتی. دیزاین این تلفن ارزوی آیفون 16 پرو مکس بود. ویدیو را تا آخر تماشا کنید. هوز در دوام ویدیو اولین خاطرستگی انا همین تلفن میفهمید. سلام علیکم دوستان، روز همگیتون بخیر باشد. رنگ هم وقتا قدشون با امید جان و شما قرار دارین در کانال امید جان تکنوبلاگ. دوستان عزیز، ابزاری که امروز ما قدشون میکنیم این ابزار تلفن پوکو X6 Pro 5G. چقدر دیدین تلفن X6 Pro سال گذشته در کانال پیشنهاد درباره X5 Pro ابزار کردم. аллакай сол дарбораи Poco X6 Pro ба ҳамин хотир дар канал обуна шуда монед, чтобы ки навигарио пай дар пай рафтан гирад ва ҳозир телефона мисол мекушоем дальше дарбораи характеристикаш ва комплектасияи телефон гап бизанем. Чиқар десем коробкаш как всегда ранги дига поколенияи пешинаш коробкаш сиёҳ ба свети сиёҳу зард, мақсад свети бренди Poco ай худаш. و چقدر دستیم پوکو X6 تلفنی که در دست ما اپراتیفی 12 با 512 گیگابایت ای. همین سال یعنی که پاپولار نشید اپراتیفی 12 گیگابایت و یعنی که سامسونگ هم بروارد، ردمی هم بروارد، даже پوکو هم همین اپراتیفی 12 گیگابایت را بروارد. و کامپلیکتاسیش دا باشد ایجاد باشد سیمچه برای سیم کارت بروواردن، داکومنتاسیا ایچ خالی سیاه. در سال 2024 کمپانی سیائومی تلفنایی که کمپانی سیائومی با پیشنهادی مردم شده بودن همه و در کامپیوترشون چخال دارن، چخالی هم خیلی خوکی یعنی سری دارن و ایران باشه که همون چخالا به حساب میاد که در کامپلیکتاسش هست. و تلفن چه خودش تلفن چه وزرش یک طرف نه کامپلیکتاش خیلی اول شناس میشه. چقدر دیدین در کامپلیکتاسش باشد بلوکی 60 وات 20 зарядка دارد که تلفن در بین 50-55 دقیقه ای 0 تا 100% پر کرده به شما را میتید و این تلفن باشد ایشون در کامپلیکتاسش خیلی با کابل دارد، کابل تایپ سی تایپ سی 20 зарядка. اون کامپلیکتی که در کامپلیکتش میبرد همین چیزای دیگه هیچی ندارد و نه که تلفن خودش میبینیم یک چند تا اینفورماسیون در کوریر در روی قواز تلفن یعنی که اوپاکوفکای تلفن نشون داده. چقدر که شما دیدین Poco X6 Pro مدیاتک دیمنسیتی 8300 Ultra اکران باشد کریستال ریس 1020 گیگاهرتز اکران کار میکند و فلو AMOLED یعنی که اکران AMOLED 64 مگاپیکسل کامera دارد. این 64 باتری 20 зарядка 5000 ماش باتری که. خب دوستان عزیز نگاه کنیم تلفنی که در دست ما شما دیدین این تلفن Poco X6 Pro سویت سیاه شد. این تلفن باشد سه را سویت کم میشود، سویت سری، سویت سیاه و سویت کبود زرد. ای تلفن دوستان عزیز سه را سویت کم میشود، سویت سری، سویت سیاه و سویت زرد میشود. دوستان عزیز سویت زرد باشد قفوج رنگی یک کوژای و دو تا دیگرش باشد پروستا گلیانسیوی یک گلیانی و این سیاه و دیگرش باشد سری یعنی که خاکستر رنگ. و کامرای تلفن چقدر دیدین جایگیری کامراش بنهاد ساده و بنهاد خوش جایگیری دیگه تلفن بنهاد تونکی و کامراش هم باشد همچنین تونکی ساخته یعنی کامراش باشد مدل کامرای عقب 64 مگاپیکسل یعنی که مگاپیکسل 64 مگاپیکسل основной камераш دو تا دیگه کامera یوی رسم دارد، یکیش باشد 8 مگاپیکسل و دیگرش باشد 5 مگاپیکسل تشکیل میکند کامرای اساسی تلفن. کامرای اساسی برای چی اگر 64 مگاپیکسل گفته سوال داشته باشین دوستان عزیز یک چیز را به خاطر گیرین که این تلفن основной برای بازی یعنی که برای استفاده بردن بازیگرا یعنی که ایگراوی تلفن پیشنهاد شده به همین حساب основной فوکس در پروسسور متزادگان در کامera نه. به همین حساب کامرای استاندارد برای تلفن ایگراوی که 64 مگاپیکسل و دانی момент در بازار یعنی که نرخ بگیم که استاندارد کامera 64 مگاپیکسل به همین حساب در این تلفن هم کامرای 64 مگاپیکسل مونده یعنی که نرمال نیست سیونکا میکند. ما فکر میکنم که میتونه که свободно قطعی کامرای 108 مگاپیکسل که در ردمی اون ایستونده свободно قطعی و یا کنکورنسیا کرده میتوند کامراش در گپ نیست. و فرانتال کامرای تلفن باشه 16 مگاپیکسل 16 مگاپیکسل فرانتال کامراش در روی تلفن باشه заводской пленка زدگی یعنی که کمپانی ردمی همه مدلش داره که заводской пленка اول زده اومده سه و حالی هم زده رفته سه با خدا میدونه که این پلنکا را کی ای بازی میبرد. این توجه расход برای ویم. و در قسمت پایان باشد جای سیم کارت سلوت سیم کارت دارد، سلوت سیم کارت یک دو در پایان باشد در بر همین سلوت سیم کارت میکروفون های سال گذشته نه در پکلین سامسونگ 53 خطا نکنم در پکلین سامسونگ 53 سامسونگ هم رنگ همین پوکو اشیبکا کرده بود. اشیبکاش چی بود که دو تا شکوفی که همین سیم کارت در دستن این اینجا حوزه چون که زارش همین شکوفی شما توتسه مقصد نتوتسه نمیدونم مقصد میکروفون قطعی سلوت سیم کارت بار مونگن در بعضی حالت ها
одамо хато мекунану сӯзанака ба ҷои дар симкарта бизананд, дар ҷои микрофон мезананд ва мутаассифона микрофон ай кор мемонад. Инам як роҳи бигем ки маркетинг, як роҳи аксессуар фурӯхтан, яки запчаст фурӯхтанаш ҳам шинанаш мумкин аст, лекин агар ки ҷоша иваз кунанд дар дигар қисмат бизананд ҳамин ҷои симкарташа бениҳоят хубтар мешавад. Уфта фикр мекунам ба хотири оне ки агар ки дар қисмати боло занаш масалан ҷоша иваз кунад мо хубтар мешавад. Масалан клиент просто так микрофони нава намесӯзонад ёки вайрон намекунад. Ва ҳамин хатогиро ки Samsung фаҳмид дар поколенияи Samsung A54 ва 55 ҷоша иваз кард, дар қисмати боло карда будакша. Умедворам ки Redmi-рам ёки Poco-рам хатогиро мефаҳманд ва албатта ҷоша иваз мекунад. ҷои зарямнакш бошад Type-C ва калонкаш як қисмати поён дорад ва як қисмати боло дута калонка дорад. Яъне ки калонкае ки дар ин телефон истифода бурдагааст стерео динамикай ва дар қисмати рост бошад чиқар десен кнопкаи хомӯш кунак, кнопкаи пас баланд кунак ва отпечатки палеси телефон бошад дар рӯи экранаш ба хотири оне ки экрани AMOLED ай. Вақте ки экран агар ки AMOLED бошад отпечатки палец дар рӯи экрани телефон монда мешавад. ҳозир бошад ма шуморо нишон медиҳам отпечатки палец вақте ки медурем отпечатки палец мондан мехоҳем дар ҳамин телефоне ки мисол ҳозир дар дасти мо Poco. Вақте ки мо мехоҳем ки дар ин телефон отпечатки палец монем, так парол пример да ёк не отпечатки палец мондан ки хоҳем, отпечатки палец дар рӯи экрани телефон худша, яъне ки вақте ки экран гуфтам ки кайсташ агар ки нахсар ки бошад албатта отпечатки палец дар рӯи экран монда мешавад. дӯстони азиз, дар ин характеристикаи телефон қати агар ки шиносам пешаи характеристика дар ин қисмати тарафи рост бошад чап, то есть ягон чи нест пустой ва дар қисмати боло бошад барои идора кардани пульт датчик дорад ва ҷои микрофон дорад. Қисмати пеш бошад майда як камерай. Дизайни хубиш бошад, бениҳоят рамка тонки истифода бурдагия. Агар ки ба ёдтон бошад як телефон буд, телефони Honor X8a, хато накунам, телефони Honor X8a бениҳоят рамкаша тонки карда буд, дизайншам ба ҳамун қариб ки монандай. И қариб ки баъди 6-7 моҳ баъди вай телефон буромадагия, лекин дизайни рамка тонкигишда гап нест. Реально тонки экрана рамкаш бениҳоят тонки бадай. дӯстони азиз нигоҳ кунед. ҳозир як чизтон гап мезанам, характеристикаша нишонтон метиҳам. Характеристикаи телефон қати агар шинос шавем, памяти телефон чиқар гуфтем 512 гигабайташ дар дасти май, оперативаи 12-аш ва характеристикаи телефон бошад телефония да обновит хранение да ҳозир так версия подробные характеристики. Нигоҳ кунед. Подробная информация и характеристика. Оперативаи 12 яъне бо плюс 6 дорад, оперативаи дигариш бошад бо плюс 6 зиёд карда мешавад. Процессори телефон бошад Mediatek Dimensity 8300 Ultra ва 335 ГГц кор мекунад, яъне ки як экрани ҳамин телефон, яъне ки процессори коркунии ан ҳамин телефон 335 ГГц кор мекунад. Телефоне ки абиши мисол ҳозир намедонам дар бозор дар тренда бигем ёки дар бозор уже мардум ҳамин чиза талабот дошта ҳаст, бисёри телефоне ки ҳозир аллакай мардум истифода бурдаста, яъне ки процессориш бошад 2 ГГц ёки 2.4 ГГц. Ин телефон процессор бошад 335 ГГц. яъне ки мощности и бақувваттара, яъне обычно агар бигем ки мотори мошин агар ҳисоб гирем, мотори мошин ҳозир стандарт барои мардум агар 2 бошад, ҳаст ки моторое ки 2.5, 3.6 ёки 4. Мотори стандарт агар ки мошин ин телефон да бошад 2.4 бошад ёки 2.2 бошад, и бошад 332 ГГц. дӯстони азиз, ва версия андроиди телефон бошад 14, андроид 14 хати кор мекунад ва 8 ядра процессор дорад. дӯстони азиз, як тавсиятон метиҳам шумода ҳаракат кунед ки памяти баландтар харидорӣ кунед. Минимум 256, максимални бошад 512 ёки аввай баландтар агар имконияш бошад харидорӣ кунед. Если шумо ният дошта бошед ки телефона як сол истифода барем, ба хотири чи? Ба хотири оне ки мисол телефона шумо агар ҳамин аппарата хариден, мисол шумо агар ҳамира як сол истифода бурдан хоҳед, 256 гигабайт и албатта шумода камӣ мекунад. Ба ҳамин хотир дар блош 1000 рубл ё 2000 рубл монда 512 гигабайташа харидорӣ кунед, шумода хубтар. Ба хотири оне чи? Ба хотири оне ки мисол ин телефоне ки ҳозир буромадест дар соли 2024 ҷои флешкарта надорад, яъне ки шумо дар панелтини флешкарта монда наметавонед, маҷбур мешавед ки телефонтона иваз кунед. яъне ки инам як роҳи маркетинга, як роҳи фурӯхтани модели нави телефонанд. Баъд дӯстони азиз, бисёритон савол метиҳед ки барои чи дигар телефонои Poco X4 Pro, X5 Pro намебурояд ёки намешавад. Ба хотири оне ки дӯстони азиз, як чиза фаҳмида бигирем. Агар ки
компания Poco поколенияи пешинаша фурӯхтона сар кунад, ягон вақт вай наметавонад ки поколенияи яъне ки модели навбаровардагии телефонша бисёртар бифурӯшад. Бишни ҳамин чиза ба инобат бигиред. Просто агар ки компания Poco X4, X5 Pro-ро ба фурӯш бурорад, яъне ки бо сохта буровардан гирад, наметавонад ки телефони Poco X6 Pro-ша ё ки поколенияи X6 ба фурӯш бурорад, ё ки савдоша бисёртар кунад. Ба ҳамин ҳисоб баъде ки ин поколения мебурояд, уша аллакай фурӯши ё ки сохтани дига поколениеро баҳс мекунад. Ба ҳамин хотир дӯстони азиз, ҳамавақт ҳаракат кунед моделҳои нав ва памяти баланд, характеристикаи баландтара барои худтон харидорӣ кунед. Телефонро за то харидорӣ мекунӣ, хеле хизматат мерасонад. Агар ки худат ниятӣ харидорӣ кардани ҳамхел телефонҳои кор дошта бошед, новобаста аз он ки кадом суммада телефон харидорӣ кардан мехоҳед, ай магазини Realfon омода харидорӣ кардан мумкин аст. Магазини Realfon қарор дорад дар шаҳри Москва, метро Бутырский, 4-ум вахт торговый центр Зеленый, ки дар магазин ҳама намуди телефонҳо ҳастанд. Аз телефон сар мешаванд аз 6990 рубл, ки аз 6000 рубл сар мешаванд, то последни 15 Pro Max, яки скоро дар 16 ро худо 16 мешавад, то 15 Pro Max то 1 терабайташ ҳаст. Барои муроҷиат кардан бошад, рақамҳо дар рӯи экран, ҳамин рақаме ки дар рӯи экран дестен, рақамҳо дар WhatsApp бошад, муроҷиат мекунед. ҳатман бошад шумо дар операторҳо оперативни ҷавоб метиҳанд ва доставка ба ҳама шаҳрҳое ки шумо мехоҳед равон мекунанд. Агар ки дар Россия бошед, ба ҳама шаҳрҳои Россия, агар ки Тоҷикистон хоҳед, Тоҷикистон ҳам равон мекунанд. Дар рақамҳои рӯи экран будагӣ муроҷиат кунед ва ҳатман заказтона телефони дар кори худтона заказ кунед. Хуб дӯстони азиз, дар бораи нархи ана ҳамин телефона ки гап мезанем дӯстони азиз, ки нархи ин телефоне ки шумо дар дасти ма дидестен, ин телефон дорад ду намуд характеристика, новобаста аз оне ки дар се намуд свет дорад, расветикаҳошон ду намуд характеристика дорад. Дорад характеристикаи 8/256, яъне ки оперативаи 8 256 памят ва дорад 12 ба 512 гигабайташ дӯстони азиз. Хуб, агар ки шумо ҳамин телефона 8/256 харидорӣ кардан хоҳед, дар магазини мо нархи ана ҳамин телефон бошад 26000 рубл ташкил мекунад. Ва агар ки ҳамин телефона именно 12 ба 512 гигабайташ харидорӣ кардан хоҳед, нархи вай телефон бошад дар магазин мо 28500 рубл ташкил мекунад, ки ин нарх навое ки озима шумо да гуфтам, ин нарх наво бошад дар санаи имрӯз чандум 9 августи соли 2024 ба ҳисоб меравад. Ва ин ки вақте ки шумо телефон харидорӣ мекунед, мумкин шояд видеоро баъди 1 моҳ тамошо мекунед, нархи телефон арзон ё қимат шуданаш мумкин аст. Ба ҳамин хотир рақамҳои экранидагӣ ки чиқдр ки нишон додам, рақамҳоро муроҷиат мекунед ва нархи актуалии телефона ба худтон фаҳмида мегиред. Агар ки маъқул донишед, бемалол заказ кардан мегиред. раҳмат калон ки дӯстон видеоро то ана ҳаминҷаро тамошо кардем ва дар комментария боша фикрҳои худтон нисбати ана ҳамин телефон нависед, чӣ хел телефон аст, чӣ хел телефон нест, ва худо хоҳад дар давоми видео, дар дигар видео мо ҳаракат мекунем ки дигар намуди поколениҳоро барои шумо обзор карда бураем. Ва дар видео лайк монед, дар канал лутфан шудан аётон набурад. Саломат бошед, хат шумо буд Умедҷон ва магазини Realfon.